Ngasidi mayamgi mafamda mayamna linariba wariga manadaba wari matek ama ngasidi miyamda khudol tamjari Thamoi Thiba haiba wari asidi adom adomda taibang semba mapuna semlakpada Thamoi hariba Thamoi ama palaga lai hariba Thamoi asi kanagumbagi masak khangnaba yawi khangnadaba yawi hariba Thamoi asi karam dawna masak khangnagadage natraga karamaina thigadage haibadu haiba wari matek asida sablamna palli miyamsu haiba wari matek asi taraga miyamgi apam pamda modadu phongdokpiyu hairiba wari asibu ibirakpa Lourembam Tiken Maitai Mayang Imphal Jabung Company Makha Lekai hairiba yambasina wari asi ibirakpani wari asi tarba matungda adom adomgi apam pamda mot phongtokpiyu haujarage wari Thamoi Thiba taibang sembiba mapuna achat chatta lengli paliba pumba semlakpagi matangda miyoiba haiba thawai panba jibasina aduki matik pukning changna thawai yauna sarakhi asumna mapu magi tungi poram yengduna mathang mathang tungda oihaningba khallaga hablakpa haurae asumna semlakpana miyoibada khut ani khong ani mit ani na ani amasung hakchang manungi kayat kharadasu ani anina khujing oiduna hapire asumna hablaba miyoibada isorna nungsiba haiba yamna luba minungsidagi oiba thawjal amasu nungi kayata hapire aduga nungsiba haibase nungi kayat ama oiriba Thamoida hapiki matang asida hangjaningba wahangdi karigidamak nungsiba makhal yamkhrabasida Thamoi amakak palamliba isorna Thamoi ani palamdabra hairiba wahang asigi matangda tabiriba amasung tabiribasingna isagi mot thambiyu aduga aigi mosu mayamna minungsiga loinana loiba phawba tabiraga apam pamda hapjanhaningba lauthohaningba habirau harauna laujagani isorna khut khong mit na ani sembagum miyoibada Thamoi ani palage khalami maramdi mathakta pankhiba nungsiba makhal yamlakani khanbana adubu isorna miyoinabu haithoi singthoiba changyeng yenglage khanduna ima ipa ichil inaw sagai natai marup mapang oja guru asina chingbabu nungsinaba haiduna miyoibada Thamoi ama hapki asumna Thamoi anido oigi lamdangda ama yetki lamdangda ama hapki aduga asumna paujelaki tongan tongan hapliba Thamoi ani nakhoi ani amana amabu thinaduna punchinnau punchillaba numitto punsi lepun kaurasanu punchinba ngamdriba phawa nangi Thamoibu thinaba oyu asumna magi Thamoi thinarakpada thengnarakpa Thamoiduna nungsi khongloi kaurasanu haina haibire maramdi mahaksu magi Thamoi thirakpani aisu aigi mafam khangdraba Thamoibu thirakpani asumna thinarakpada thengnaba Thamoi oibagini asumna miyoibana magi Thamoina ipa ima ichil inaw sagai natai marup mapangbu nungsiba loiraduna magi mafam khangkidraba
ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯤ ꯊꯤꯅꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯖꯨꯒꯣꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯅꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯏꯕꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯩꯊꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅꯈꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯟꯅꯕꯔꯥ ꯍꯪꯂꯨꯔꯦ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯄꯥꯜꯂꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯧꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯧꯅꯕ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯥꯡꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ